teman-teman, majua-jua kita akrina nandiras bapa turang senina. Di suasana hari yang sangat istimewa ini, kami mengucapkan selamat ulang tahun kepada Gian Pausta Karo-Karo yang pertama. Kami mendoakan kelak engkau menjadi anak yang berguna. Teman-teman, Gian adalah buah hati dari pasangan Bapak Toleransi Karo-Karo dengan Ibu Raskita Prubangun. Acara ulang tahun ini dilaksanakan di kediaman rumah pribadi mereka di Dusun 1 Nangka 5 Desa Raja Tengah, Kecamatan Kuala, Kabupaten Langkat. Acara ini ya teman-teman, diperingati dengan menggunakan khas adat suku Karo. Berikut ini nih cuplikan acaranya. Setelah acara khas suku Karo, ternyata ya teman-teman, acara ini juga dilanjutkan dengan acara nasional yang cukup sangat meriah. Terbukti dengan apa? Terbukti dengan hadirnya keluarga, sahabat, serta para tamu undangan lainnya yang turut bersuka cita hadir merayakan untuk memberikan ucapan selamat kepada Gian Pausta Karo-Karo. Mari kembali kita lihat cuplikan kemeriahan acara tersebut.
Bagaimana teman-teman? Meriah bukan? Ups, ternyata teman-teman, acara ini juga diisi dengan permainan yang mengundang gelak tawa ya bagi para tamu dan undangan. Seperti ini kita lihat salah satu contohnya. Di sini, para tamu yang mengikuti permainan dan terpilih, dia akan melakukan hal-hal yang tertulis di atas kertas yang dimasukkan ke dalam balon yang akhirnya balon tersebut diletuskan. Ya ini nih contohnya. Di akhir acara ini teman-teman, para tamu dan undangan memberikan kado dan kenang-kenangan sekaligus ya seperti biasa mengucapkan selamat kepada yang berulang tahun. Sebelum kami akhiri di video ini, kami mengucapkan selamat ulang tahun. Kamu satu dari sejuta. Selamat ulang tahun untuk orang yang paling spesial dalam hidupku, teman terbaikku. Semoga di ulang tahun ini menjadi awal satu tahun penuh dengan kenangan indah, momen indah dan mimpi bersinar. Selamat ulang tahun ya anakku, sahabatku dan saudaraku. Demikianlah kemeriahan acara ulang tahun Gian Posta Karo Karo. Terima kasih dan mejujua kita kerina nandiras bapak turang senina. Yuk, bye-bye.